Okay, well, níl san mai man nimad gaint ach bhealach leithlech chun mar teala Kildara ar tuismirí le gaige Kildara Peidir díochas cin blianach an mar tá beirt fáistí óga amsa agus go mé gera Peidir bol le tuismirí eile grosíach san gaige agus a chail áitchaí le cardis a chrathú agus hosbangus na páistí nach díoch le hain scail an gaige agus so bín agarach nó imimeachtain chuile bhí rud mór ina mhuileann na teaghlaigh le chéile agus formar glór takeíocht ó sult na soláin glór teaghlaigh chun na gaeilge agus mar sin jet tugann siad roinnt agus dúnig suirí mar sin le haid rud chuil ar fáil le haid tuismirí tá grúpa WhatsApp an tá réfos tuismirí ag sult na soláin.caí tá muidir Twitter agus ar Facebook agus ar Instagram freisin so má tá sí mé géint na bheits na grúpa sin in éanacht linn díreach Chair John Govallo man seo agus chairman the Sunration Chief. So if anyone's interested in the group Tishti, just speak to me after. Thanks.